Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Bunda Allah berkasihan, aku juga anakmu, maka itu tunjuk saya akan susah jiwaku. Sungguh-sungguh hatiku mau Ula kam si rubat-rubat aku. Enca pe bagi rubat kam pagi latih kal bapak cawak nari kutulisan. Salah. Bapandu kami, itehndu sendiri. Nah, jadi ula si rubat-rubat, enca. Jadi, sehat-sehat, mejuah-juah kita. Anak-anak ipasu-pasu Tuhan adi kam, jadi kam buat sewaktu dulu pensiun ini. Jadi anak-anak, ya mudah-mudahan ya. Datken pendahin si mehuli, kalau bisa dilengkapi dengan jabatan-jabatan yang sesuai dengan profesinya. Jadi, aku lain toto urusan manfaat kita. Jadi saja, kali-kali, ula si rubat-rubat, ya. Jalin persahabatan dengan aku. Ya. Kamu cara sependek, jadi kami tunggu sini, Prof, ya. Jadi, Bapak Sidik, kami nari mereka selamat jalan kekal. Sehat pribadi, Tuhan si masu-masu. Mama, selamat jalan mamaku sayang. Nande Iting. Jangan nangis, kam bilang. Kalau kau pergi, tapi kayak mana? Gak bisa aku gak nangis, Pak. Gak ada lagi sakitmu, Pak. Udah sehat kau, Pak. Sehat. Gak ada lagi minta kusuk. Gak ada, Mak. Doakan kami ya, Mak. Doakan anakndu, cucundu, kempundu, cicitndu semua, Mak. Sehat-sehat kami, Mak. Doakan semua kempundu supaya berhasil semua. Kami minta sarjana semua, kan? Kami usahakan semua sarjana, Mak. Biar senang kami di surga nanti, Mak. Ya, doakan kami, Mak. Selamat jalan, mamaku sayang, ya. Selamat jalan, Mama. Nah, ini Mami datang. Datang kakak juga. Ya, datang Inang Uda juga. Persiantar datang. Raja Malikas datang, Mak. Bawa kita ke Malikas, ya, anakku, kam bilang. Kubawa ke Medan pun udah capek kam rasa. Ini mereka yang datang, Mak. Udah datang mereka. Nah, jadilah pendoa untuk kami semua ya, Mak. Supaya semua kami semua sehat-sehat, berhasil semua cucu-cucundu, kempundu, ya, Mak, ya. Damailah kam bersama Bapa di surga, ya, Mak, ya. Selamat jalan, Mak. Selamat jalan, Iting. Udah sehat kam, nggak ada lagi sakitndu, kakindu pun udah sehat, badanndu udah sehat semua. Ya. Nggak lagi yang kusuk-kusuk ini. Oke. Bujur. Masih di sini biar kami bisa sukses neruskan cita-citandu. Dan kami pun semoga sehat-sehat di sini dan dilindungi sama Tuhan Yesus di surga. Iting, selamat jalan, Ting. Sudah sampai kam ke rumah Bapa, sudah bertemu kam sama bengkila, sama anakndu. Lapang jalanndu ke sana ya, Ting. Udah senang kam, Ting. Udah ketemu kam sama anakndu tadi. Bapak ninta. Udah datang Iting. Kam pun udah senang di sana, Bapak ninta. Udah sama Kila, udah sama Bibi. Sehat-sehat kami tadingkenndu, Ting, ya. Selamat jalan, Bibi. Selamat jalan, nande kami. Bujur sikataken man Tuhan Dibata i ja bas wari enda bere denga kesehatan man banta kerina keluarga besar Sitepu. I ja bas wari enda kita naruhken iting orang tua bibi kekelengen kami enda. Kuinget persadan si terakhir. Selamat jalan, Ting. Mbue kal kenangan ras kita, Ting. Aminna pe kam merambit, tapi serambitndu e, Ting, mehulina, Ting. Selamat jalan, Nande Ginting si melias. Jadilah pendoa man kami si tading sangana berziarah bas doni enda. Sehat-sehat kami kerina, kempundu, anakndu, permenndu, kelandu, si tadingkenndu, kempundu pe sukses kerina, seh kerina sura-surana, seh kerina sekolahna. Tapi dahin si mehuli kerina. Bujur. Puji Tuhan, kami kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, karena kita juga diberi kesehatan sampai acara adat iting di sini. Kami Panggabean, Boru Sitepu bersama anak-anak kami mengucapkan rasa hormat kami sama kalimbubu kami, ula-ula kami, marga Sitepu semua. Semoga kalimbubu kami juga semua sehat dalam acara adat iting ibu mertua kami yang telah dipanggil Tuhan. Semoga acara adat hari ini nanti kita dapat berjalan dengan sukses sampai kita antarkan nanti iting ibu mertua kami ini ke tempat peristirahatan terakhir. Mungkin itu dari saya pribadi, ini tambahkan oleh Madio. Iting, kami selaku menantu hela dari Iting, Mak, mungkin selama kami jadi menantu Iting, hela Iting, banyak kekurangan kami, Ting, yang kami lakukan mungkin sengaja atau tidak sengaja, Iting maafkanlah. Semoga Iting berada di sisi Bapa di surga. Terima kasih, Iting. Selamat jalan. Mama bilang sama aku, "Kalau aku nanti pergi, nakku, tidak usah ditangisi, nakku. Karena memang sudah selesai kerjaku di dunia ini. Jangan kalian menangis, sukacitalah kalian, karena inilah jalanku menuju surga," katanya. Apa yang kuterapkan kepada cucuku, itulah yang kau buat nanti kepada cucumu ya, nakku, supaya berhasil, katanya gitu. Dan setiap minggu kami ke Deli Tua, dia tetap mengucapkan terima kasih kepada helanya, kepada anaknya. Setiap salam terakhir dibilangnya, "Terima kasih, helaku, udah capek kau tiap minggu datang kemari. Terima kasih, nakku, udah capek kalian datang tiap minggu kemari. Sebenarnya pingin kalinya aku udah meninggal," katanya, "biar jangan capek kalian datang," katanya. "Nggak boleh, Mak, nggak. Selagi Mama masih hidup, memang itu kewajiban kami untuk datang mengunjungi Mama," kami bilang. "Sekarang, Mak, kam sudah ke rumah Bapa di surga. Nggak kam suruh lagi kami datang, Mak." Mama, berkati kami, Mak. Semoga Mama jadi pendoa buat kami semuanya, buat adik-adik Mama, Bapak Tengah, Bapak Tua, semuanya, adik-adik Mama. Seperti Mama juga, Mak, jadi contoh di dalam keluarga masing-masing. Begitu juga kami, Boru Sitepu, semuanya. Begitu juga dapat di dalam keluarga kami dapat menjadi contoh seperti Mama, ya, Ma. Doakan kami, Mak, agar apa yang menjadi harapan Mama untuk kami semua dapat terwujud. Terima kasih. Selamat jalan, Mamaku. Sampailah Mama di surga. Dan kami semua yang kam tinggalkan sehat-sehat dan tetap diberkati Tuhan. Sekian dan terima kasih. Shalom, salam sejahtera bagi kita semua. Di sini kami selaku cucu mengucapkan terima kasih banyak kepada Bolang, Karo, Iting, Matua. Itu bukan level apa. Kami terima kasih karena telah hadir untuk mendoakan Iting kami. Di sini mungkin kata yang bisa saya sampaikan kepada Iting saya itu ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya karena memberikan kami banyak pelajaran dalam hidup, mengajarkan kami arti kesetiaan, perjuangan. Mungkin kalau Iting ini nggak pernah dia ngasih mainan, permen, es krim, nggak pernah. Iting ini cukup keras orangnya. Sebenarnya kami sedih, Ting. Cuma karena beberapa terakhir ini kami berkunjung ke rumah Iting, Iting bilang, "Udah sakit aku, Dio, sakit. Udah mati aja lah aku ya," kata Iting. Jadi sebenarnya kesedihan kami paling dalam itu pada saat itu, Iting. Jadi sekarang ini biasa aja, karena Iting yang begitu kuat, keras, ngomong kayak gitu itu bikin kami ngedrop. Jadi sekarang ini ikhlas kami, Ting. Jadi terima kasih banyak, Iting. Iting sudah menunjukkan bagaimana Iting meninggalkan dunia ini, bagaimana caranya kita berakhir di dunia ini dengan cara yang sangat membahagiakan, memberikan warisan, ajaran kepada kami, cucu-cucu Iting. Kebanggaan Iting setiap hari bilangnya, "12 cucuku, 12 cucuku." Semoga, Iting, kami dapat meneruskan apa yang Iting ajarkan kepada kami, kepada anak-anak kami. Nanti mungkin diberi kesempatan kepada cucu-cucu kami juga. Semoga Iting selalu ada dalam hati kami. Kami juga mengucapkan terima kasih banyak kepada kedua orang tua kami, Uda, Matua, Mami, Uda Ari, mengajarkan kami bagaimana caranya berbakti kepada orang tua. Terima kasih banyak. Mengurus Iting ini, walaupun Iting ini cerewetnya luar biasa, tapi tetap ikhlas mengantarkan orang tuanya sampai akhir hidupnya. Semoga Iting diterima di sisi Tuhan. Iting selalu menjadi pendoa bagi kami. Semoga apa yang kami cita-citakan, harapan kami, sehingga nanti kami juga akhirnya dapat menyusul seperti Iting, dapat berakhir dengan kebahagiaan dan menurunkan hal-hal yang baik kepada keturunan kami. Terima kasih. Tuhan memberkati. Shalom, saya mewakili cucu dari Iting. Pertama-tama kami memohon maaf karena mungkin pada acara kedukaan hari ini kami tadi malam terlambat, mungkin karena jarak. Mungkin ada beberapa yang kami sampaikan, ya, terhadap duka cita yang kita alami hari ini. Mungkin kalau mengenang sosok Iting kami ini, hanya satu kata yang saya ingat dari Iting saya ini adalah disiplin. Beliau merupakan orang yang sangat disiplin. Ya, dari saya sangat kecil, mungkin Iting ini rawat kami dari kami SD, SMP masih sangat sering bersinggungan dengan Iting, sering pigi ke rumah kami di Tuasan, pigi ke rumah Tangkul untuk merawat kami. Ya, mungkin yang paling terasa ini Bang Dio, saya, Juan, masih sangat merasakan bagaimana dirawat oleh Iting ini. Ya, mungkin yang paling saya ingat, ya, Iting ini orang yang paling disiplin. Kalau kita tidak laksanakan apa yang beliau bilang dan beliau anggap benar, pasti beliau tegur dan tegurannya itu keras. Itu yang saya ingat, ya, mungkin itu yang bisa kami pegang cucu-cucunya. Ya, dan kedisiplinan itu beliau bawa sampai, mungkin sampai akhir, sampai beliau menghembuskan napas terakhirnya. Kami berdoa untuk Iting kami agar ditempatkan di tempat yang terbaik. Kami semua, cucu-cucumu, Ting, sama cicitmu, Rambu, datang. Kami dari, saya Kupang, Ting. Mamaknya dari Jakarta, datang, Ting, untuk mengucapkan doa kami terakhir untuk Iting, perpisahan terakhir. Udah tidak sakit lagi Iting. Semoga Iting bahagia di sana. Doakan kami, Ting. Terima kasih. Shalom. Sudah banyak yang diucapkan dari cucu, dari Bang Dio, Bang Naldi. Ting, kalau dari Juan nih, Ting, Juan masih ingat, Ting, dari dulu Juan dari masih kecil, umur 1 tahun, Iting yang buat susu Juan, Iting yang buat jus Juan, Iting yang nyodorkan dot-dot itu ke Juan, Ting. Sampai Juan besar, sampai Juan bekerja, Iting yang selalu support Juan. Ting, terima kasih, Ting, atas seluruh kenangannya. Iting yang ngajarin Juan disiplin, kerja keras. Semua apa yang Iting lakukan tertanam jelas dalam benak dan pikiran Juan, Ting. Oleh karena itu, Juan juga sampai sekarang ini bisa selalu semangat bekerja keras, disiplin. Itu semua karena ajaran Iting. Iting yang selalu support dalam segala pendidikan, agar kita cucu-cucunya selalu semangat, memberikan target-target yang jelas, seperti setiap dapat nilai 9, Iting ngasih 5.000 rupiah. Jadi kita cucu-cucunya itu selalu semangat, kejar target gitu, untuk menggapai cita-citanya. Iting juga selalu membanggakan cucu-cucunya itu karena sudah sarjana, sudah bekerja. Jadi, setiap barang-barang yang Juan bawa dulu pas masih di Muara Teweh, ada baju, ada tumbler, pasti Iting pake. Dan itu bentuk kebanggaan Juan juga. Oh, Iting ini ternyata bangga dengan apa yang Juan berikan, padahal nilainya nggak seberapa sebenarnya. Terima kasih, Ting, atas seluruh jerih payah, seluruh ajaran, semuanya di masa Iting hidup. Juan akan kenang selalu dan akan Juan teruskan untuk anak Juan dan cucu Juan, cicit-cicit Juan nanti ke depan. Sehat-sehat terus kami, Ting. Jadi pendoa buat kami semua. Dan semoga Iting damai di sana bersama Tuhan Yesus kita. Terima kasih, Ting. Amin. Salom man banta kerina. Sinihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, terus ku puang kalimbubu kami, mama, mami, ras impal kami pe kerina. Tetap nge kita ngataken bujur man Tuhan, meski pe iluh bas mata, erkiteken mami enggo menghadap man Penciptana i bas paksa enda. Jadi, kami melihat bagaimana mami adalah seorang ibu pejuang yang tangguh dengan situasi, keadaan keluarga, begitu perkeleng man kami kerina, terlebih pe man anak-anak cucu kerinana, sehingga cucu-cucu pe kerina dekat ras mami, Iting Kendri, Iting Ari, metedeh rusur jumpa. E maka bas paksa enda pe, kune-kune pe erkiteken kempu pedauh-dauh kerina, ada Naldi di NTT, ada di Jakarta, Ari dari Jambi, Tasya dari Jakarta, meskipun dalam situasi ujian ras pendahin si padat, isempatkenna kerina mulih jumpa mereken penghormaten terakhir man orang tua kekelengen emkapken Iting Ari bas paksa enda. Jadi, mami sampai akhir hidupna adalah pejuang yang ikhlas. Tergejap man kami kerina keleng atena, ersada kami kerina, ersada ukur kami kerina. Mungkin mami berkata, Seperti disebutkan di firman Tuhan, hidup adalah Kristus, mati adalah satu keuntungan nina. Enda kap kami jadi pergegeh, khususna man kami lebe kerina anak kempu kela ras mungkin cicit cucuna pe i bas penadingken orang tua kekelengen kami, kekelengenta. Kami percaya mami sudah sampai di Firdaus seperti yang difirmankan oleh firman Tuhan bas paksa enda, i bas penadingken orang tua kekelengen kami enda, kekelengenta. Tambah kerina kesehatenndu kam, kerina kalimbubu kami, terus ku puang kalimbubu kami, tambah pasu-pasu simpar pe ku tengah-tengah jabundu, bage pe man kami kerina. Lagi ya pas, mami selamat jalan. I bas kami nari kerina. Kela kempu anak-anakndu. Tuhan si memeliharaken kehidupen kami ras kerinana enda sitik i bas kami nari. Bujur. Mak, selamat jalan ya, Mak. Sampai di rumah Bapa di surga. Nggak ada lagi kawanku berkelahi, Mak. Mama yang sering temanku berkelahi. Mungkin aku agak keras sama Mama. Terima kasih, Mak, sudah mendampingi kami selama hidupmu, sudah mengajari kami anak-anakmu, Bapak. Dan setiap kami butuh Mama juga menjaga kempundu, Mama selalu siap mengajari kempu-kempundu, Mak. Terakhir Mama minta, kalau aku pergi nanti, biarlah cucu-cucuku datang semua melihat aku. Kami penuhi keinginan Mama. Walaupun si Tasya pada saat ini sedang ujian, dia permisi, besok pagi dia harus berangkat lagi cepat, Mak. Terima kasih, Mak. Terima kasih sudah mendampingi kami selama ini. Halo, Ting. Udah kumpul kami semua di sini, Ting. Anak-anak Iting, cucu Iting, semua kumpul di tempat ini, Ting. Ting, walaupun kadang-kadang yang ada di dekat Iting itu ada Mama Uda, Mami, Mama, Pak Tua, Mami Tua, kami yang jauh-jauh kadang-kadang hanya bisa lewat video call nanyain kondisi Iting. Karena kami jauh, Ting, gak ada di Medan, Ting. Tapi itu pun kadang-kadang Iting nggak ngerespon sama sekali apa yang kami bilang, karena Iting udah, kondisi Iting juga yang terbatas pendengarannya, jadi nggak bisa Iting berbalas dengan kami, Ting. Bahagia kami, Ting, selama kam ada, baik di Deli Tua, baik kam di rumah juga, Ting. Makasih, Ting, buat semua kenangannya, Ting. Kami juga mohon maaf, Ting, atas kekurangan kami, khususnya cucu Iting dalam berinteraksi, Ting, dalam berkata-kata ataupun bersikap selama bersama dengan Iting, Ting. Walaupun pasti kadang-kadang kami juga nggak mendengarkan kata-kata Iting, kami mohon maaf ya, Ting. Kami juga mau mengucapkan terima kasih buat khususnya mama uda kami, buat Nadine, Kendrick, Mami yang udah merawat Iting selama ini lebih lama bersama dengan Iting. Terima kasih. Dan Ting, udah nggak sakit lagi kam. Nanti suatu saat kumpul lagi kita semua di kehidupan yang baru, Ting. Bujur. Selamat jalan, Ting. Terima kasih sama Iting sudah menemani. Sama Mami Asia, selamat. Selamat jalan. Mungkin dari aku pribadi mau ngucapin banyak terima kasih juga buat Mama Uda sekeluarga, buat Nadine, Kendrick, dan juga Mami yang udah ada selalu buat Iting. Dibanding kayak Mama sama aku juga yang kadang sesekali jenguk Iting ke Deli Tua, mungkin hanya nggak sebanyak yang udah dikeluarkan ataupun usaha yang dikasih sama Mama Uda. Makasih banyak, Ma Uda. Kemudian, kalau dari aku pribadi mau ngucapin banyak terima kasih, Ting, soalnya udah di umur yang udah sangat-sangat lanjut ini masih mau ngasih kayak bilang makasih udah mau datang, padahal menurut aku itu udah kayak kewajiban dari kami sebagai cucunya untuk selalu jenguk Iting setiap minggunya gitu. Kemudian, kalau dari aku pribadi, Iting selalu bilang kayak, "Aku bangga kali sama cucu-cucuku, tiap hari kudoain," gitu. Mungkin ucapan terakhir, semoga tetap didoain, Ting. Jadi, biar tetap sukses semua cucu Iting, semoga apa yang Iting inginkan dari kami juga semuanya nanti dikasih sama Tuhan. Diberkati Tuhan kita semua. Mungkin sekian dari aku. Terima kasih. Semoga jalannya dilapangkan. Aku minta maaf jika aku punya salah, Iting. Kalau misalnya Iting ini yang terbaik, Iting jadi sehat, aku ikhlas, Iting. Makasih, Iting. Ada lagi? Selama ini Iting selalu nemani aku, Ting, di rumah Deli Tua. Dulu pernah kam bilang, "Ken, kusuk dulu Iting, nakku. Nanti nggak bisa lagi kam kayak gini," kam bilang, Ting. Mesui kal awakku e, nindu, Ting. Sakit punggungku, nindu, Ting. Sekarang kam udah sehat, Ting. Doakan kami yang masih di dunia ini, Ting. Kasih. Selama ini, kam nya cuman teman ceritaku di rumah, Ting. Kam sering nanya gimana sekolahndu, nakku. Selalunya kujawab bagus, Ting. Lalapnya aku cerita sekolah sama kam, Ting. Doakan kami terus ya, Ting. Makasih. E maka man bandu bebere kami kerina si lit i jenda. Kai nina Soekarno bas bukuna Jas Merah. Jas Merah ini singkatan daripada jangan sekali-sekali meninggalkan sejarah. Jangan sekali-sekali meninggalkan sejarah. Jadi man bandu bebere kami kerina si lit jenda si megi kata enda. Aku mamandu deli tua enda Ginting Manik. Tapi labo lit kuitah bahna. Nandangi kami turang, nandangi turang kami beru Ginting ini. Kai pe si terjadi i rumahna turikenna nge man kami. Pernah ka ia kena obat nyamuk, enggo mesui nahena, reh ia ku rumah, kepeken mesikel ia man rumah kami. Melala turi-turin si ban turinken turang. Tapi labo kuinget nari kerina, ban aku enggo metua. Berkat kam ndahi Dibata, tading kami kerina, ras bebere kami si dilaki ras si diberu. Mejuah-juah kami kam pe terus seh ku Dibata. Ku ingan si niarapken kita i bas kita eragama. Kuakap bagem kata si banci kusehken man bandu turang kami bage pe ras bebere kami kerina. Rikut pe ras kalimbubu anak beru ras sangkep nggeluh kerina. Bujur. Kam nge enda kari ngaturken kami kerina biak seninandu, gelah banci kerina ratur perdalanen nandeta beru Ginting terus ku pengeburna. Engke bas paksa gundari, iendesken kami man bandu tongkat pemimpin kadangken uis enda. Tamaken. Ula kam kari mbiar-mbiar ngaturken kami, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Jadi kam biak senina, enda ka berekenndu man anak berunta. Bandu kam anak beru tua i tengah jabu senina kami Sitepu mergana, enda bagi kata senina kami ndai, enda ban kami kam enda tandana ka kam ka anak beru tua ras anak beru tengah jabu. Enda ampeken kami kam enda teka kami uis enda. Ia, enda anak beru tua kami. Tandana kam si ngaturkenca kerina kerna pendahin, aturkenndu kari kerina kami kalimbubundu, bage me nin kami. Kalimbubu kami Sitepu mergana. I bas lawes turang, kujumpai perpadan aku Dibata Bapa kalimbubu kami. Kami pe anak berundu, anak beru menterindu, anak beru simperendu, ceda kal nge ate kami. Saja ngenca kalimbubu kami Dibata idah kami. I bas kelawesen turangku si beru Ginting. Sehkenndulah totondu ngatakenca selamat jalan. Bandulah katandu nandangi kalimbubunta kata pengalo-ngalo ras akapndu geluh kerina kalimbubu kami. E maka bagem kalimbubu kami. Labo kami beluh nambahi ranan enda saja ngenca. Enda alang-alangndu ngerana man bandu kam kerina kalimbubu kami sukut Sitepu mergana, man apai kam kubereken corong mi enda. Sihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, la ketadingen puang kalimbubu kami. I bas kita sirang ras kaka beru Ginting enda, igejapken kami melala kekurangen kami, subuk i bas penenahken kami kam pengalo-ngalo kami. Si enda mindo kami, mindo maaf man bandu kerina kam kalimbubu ras puang kami. Sendari iajarindu kami anak berundu Sitepu mergana i bas pemeteh kami la lit. I bas kita ngaturken acara kerna perdalinen peradaten kaka beru Ginting enda bagem dingen kami anak berundu Sitepu mergana. Khususna kam kerina anak beru kami si kelengi kami kerina. Apai pe la ipilihi kami. I bas kita sirang ras kaka enda, enggo radu ras kita meteh, tuhu, adi kejadin si ialoken kita i bas paksa enda, sigejapken kerina Dibata si ngaturkenca. E maka kerina si ilakoken kita bas wari enda anak beru kami, sipindo gegeh man Tuhan, gelah Tuhan si ngajari kita kerina, gelah alu bage banci kari silakoken acara perdalinen peradaten kaka enda sentudu ras sura-sura Tuhan, gelah tuhu-tuhu kari banci jadi pengapul man banta. Bage me anak beru kami, aturkenndu kerina acara si enggo sehken kami man bandu, ras ajarindu kami kalimbubundu, sak kami pe labo lit pemeteh kami. Bagenda me kata sitik i bas aku nari, nterem kami jenda pajek tedis pegancih-gancih kami erbelas. Syukur kita ucapkan kepada Bapa di surga, di mana sampai pada saat ini kita masih diberikan kesehatan, sehingga kita bisa berkumpul di tempat ini dalam keadaan sehat untuk melaksanakan acara adat berpulangnya orang tua yang kami kasihi ke rumah Bapa di surga. Pertama, bujur kuucapkan kepada kalimbubu kami atas kedatangannya. Kalimbubu kami, mindo maaf kami kalimbubu bila ada yang kurang atas pengalo-ngalo kami, anak berundu kalimbubu kami. Kami minta maaf. Kalimbubu kami, berekenndulah kata-kata man kami, kata-kata penghiburan. Gelahna kami pe ikhlas, sabar, dan tetap semangat dalam kepergian orang tua yang kami kasihi. Bage pe man kerina kam anak beru kami, je pe kami mohon agar kiranya dapat melaksanakan semua acara adat kepergian orang tua yang kami kasihi. Kam pe anak beru kami, sehat-sehat kam kerina, gelah semua acara adat kepergian orang tua dapat dilaksanakan dengan baik. Dan kepada kita semua di sini, sehat-sehat kita kerina. Bujur. I bas kita enggo pulung kerina. I bas berkat nande beru Ginting e. Pulung sendah me kam kari. Uda Sitepu mergana si rulo. Aras senina sembuyak ndai kam karinana. La ketadingen kam karina biak nande Kemberahen. I lebe-lebe anak berundu. Sitepu mergana ras beru Sitepu e karina. Aras bere-bere Sitepu. Rikut-ikut pe si enggo beru Sitepuken. Aras si muat beru Sitepu e karina. I bas kata pengalo-ngalo, nandang-nandangi sangkep nggeluhndu karina. Baik tegun kalimbubu, puang kalimbubu, terus ku puang ni puang karina. Dage i bas berakat nande beru Ginting e. I bas wari si sendah, numpak-numpak kami karina. Anak beru juak-juak piso telapndu. Kuda dalanndu megah-megahndu nggeluh kalimbubu kami, Sitepu mergana. Sekalenda lanai banci la pedalan kerna utang peradaten. Nande kekelengenta, nande beru Ginting. Anak berundu e Sitepu mergana ras anak beru menterindu e karina. Enggo siap siaga karina i bas perintahndu sekalenda guna ndalanken peradaten. I bas kurangna kari saling siajar-ajaren kam karina. Uga maka tengteng maka sikap gelah erdalan alu mehuli. Enda me kari dalanndu siajar-ajaren sapih-sapih kam Sitepu mergana. Bage pe ras anak berundu si nterem e karina. E maka i bas kata pengalo-ngalo man bandu karinana. Sukut Sitepu mergana, aras senina sembuyak nande Kemberahen. Ngarak-ngarak kalimbubu ras puang kalimbubu terus puang ni puang karina. Bage pe ndalan-ndalanken tugas bas kam Sitepu mergana ku anak berundu. Anak beru si rulo si nterem si mejingkat e karina. E maka enda me kuakap lebe kata pengalo-ngalo. I bas kata pengalo-ngalo e, erdalan me kari kerna utang peradaten. Nande beru Ginting, i bas wari si sendah, e maka man bandu si erjabaten kami, gendang e la siasaken, tertinggel-tinggel kari kam bas bukuna, ja kari bukuna, jem kari si dabuh, si erjabaten kami la megogo buku i gendangndu e.